çok hoş geldiniz. 네, 지금 저희 스폰서이신 임지원 크라운 마사님이 계신 거 알고 계시나요? 지금 앙카라에 계세요? Hepiniz bizim de sponsorumuz olan Crown Master İmceo'nun Türkiye'de olduğunu biliyor musunuz? Şu an Ankara'da. 그래서 지금 현재 여러분들을 이렇게 도시를 돌면서 만나고 계시는데, 만나시다 보니까 많은 분들이 임지원 단장님, 임지원 크라운 마사님한테 강의를 요청을 많이 해주셔서, 한국에 돌아가시면 amuredo 시차 때문에 힘드시다 보니까 급하게 줌 미팅을 잡았습니다. Tabii ki farklı şehirleri ziyaret edip biz partnerlerle sahada buluşuyor ve her buluştuğu kişi ona böyle Zoom'da eğitim vermesini, bir toplantı yapmasını rica ediyor. Tabii ki Kore'ye döndüğünde saat farkı çok geç olup akşam saatleri oranın geç saatlerine tekabül ettiğinden dolayı hazır Türkiye'deyken bir toplantı yapalım deyip böyle bir toplantı kararı aldık. 그래서 갑자기 일요일도 아니고 수요일도 아닌데 왜 갑자기 줌 미팅이야 하시는 분들도 있으시겠지만 오늘 특별히 저희 스폰서이신 임지영 크라운 마스터님 특별 강의인 거니까 다들 많이 들어주세요. Normalde bizim toplantılarımız ya çarşamba günü ya da pazar günleri oluyor. Bunların dışında bir toplantı olduğu için size de garip gelmiş ve programınızı ayarlamamış olabilirsiniz. Ama bugün sponsorumuz Crown Master'ın özel bir toplantısı olduğundan dolayı fazlaca kişinin katılmasını umuyoruz. 그리고 카메라 켜실 수 있는 분들은 켜주세요. 오늘은 뭐 추첨을 하는 건 아니지만 여러분들 얼굴 보면서 강의하시면 더 힘이 난다고 하시니까 다들 많이 카메라 켜시고 밝은 얼굴로 맞이했으면 좋겠습니다. Müsaitseniz de kameranızı açık şekilde katılabilirsiniz. Bugün genel toplantılarımızın dışında bir toplantı olduğu için kamera açık katılan kişiler arasında bir çekiliş yapılmayacak. Ama yine de sizlerin işe odaklanması ve eğitim veren kişinin de daha tutkulu anlatabilmesi için müsaitseniz kameranızı açınız. 네, 그럼 임지영 크라운 마스터님 시작하겠습니다. 네. İmci 10 başlayacak şimdi. 반갑습니다. 크라운 마스터 임지원입니다. Sizleri gördüğüme çok mutlu oldum. Ben Crown Master İmci 10. 어, 제가 앙카라에 지금 있거든요. 튀르키예 온 지가 지금 일주일이 지금 넘어가거든요. 그래서 Ben 후원을 하다 보니까 많은 분들이 이 부분이 좀 알고 싶다. 어떻게 크라운 마스터님은 어떻게 거기까지 올라갔는지 사업자 발굴과 복제 시스템에 대해서 좀 알고 싶다라고 얘기를 해서 정지훈 스타마스터님이 하래요. 그래서 저는 정지훈 스타마스터님이 하라고 그러면 해야 돼요. Hı. Tabii ki ben Türkiye'ye geleli şu an neredeyse bir hafta yaşıyor. Şu an Ankara'dayım ve farklı bölgelerde sizlerle buluştuğumuzda hani bana sorulan sorular nasıl böyle bir Crow Master gibi yüksek kariyere geldim. Buraya gelirken nasıl bir girişimcilik, nasıl bir hani saha çalışması gösterdim ve bunu nasıl ekibine kopyalatıp bir takım oluşturabildin diye çok fazla soruyorlar ve bununla ilgili eğitim almak isteyen kişiler olduğundan dolayı SKO toplantı yapmamız lazım dedi. Eğer SKO yap diyorsa tabii ki yapmam gerekiyor. 여러분들 다 크라운 마스터 오고 싶으시죠? Hı. Hepiniz Crow Master olmak istiyorsunuz değil mi? 사실 크라운 마스터까지 올라오면서 많은 일들이 있었고, 많은 힘든 일들이 있었지만, 그것을 견뎌내고 여기까지 온 거거든요. Tabii ki Crow Master gibi iyi bir kariyere gelmek uzun bir süreç olup bu süreçte de çok fazla tecrübe ettiğimiz, zorlandığımız yerler oldu ve bu şekilde bu seviyeye gelebildik. 또한 수많은 시행착오를 겪고 여기까지 온 거예요. Yani ben de aslında birçok başımdan olay geçtikten sonra bu seviyeye geldim. 그러다 보니까 제가 사실은 이 크라운 마스터까지 오면서 많은 시행착오를 겪었고, 열심히 하는 파트너 사장님들은 정말 시행착오를 최소한 겪고, 애터비에서 크라운 마스터 임페리얼까지 갔으면 하는 간절한 바람이 있거든요. Ben de bu yolda ilerlerken gerçekten iyi kötü çok fazla şey deneyimledim ve benle beraber gerçekten sıkı çalışan liderlerin de bu yolculukta neleri benden farklı deneyimlediğini gördükçe gerçekten emperyal olan bu yolculukta emperyali bu arzu ve tutkuyla istiyorum. 어떤 파트너 분들이, 파트너 발굴이 어렵다, 이렇게 얘기를 하시더라고요. Tabii ki bazı buluştuğumuz kişiler partnerlerimizle beraber hani partnerlerimizle sinerji oluşturmak ve onlarla birlikte hareket etmek çok zor diye söylüyor. 혹시 여기 계신 분들도 파트너 발굴이 어려운가요? Yani sizler için de partneri harekete geçirmek zor mu partnerlerinizle? 어, 어차피 애터미에서 성공을 하려면 결국은 나와 함께 할 수 있는 파트너를 찾아내야 하거든요. Eğer Atomi'de başarılı olmak istiyorsanız ne yapıp edip sizlerle beraber başarılı olmak isteyen kişileri bulmalısınız. 사실 박한길 회장님은 그렇게 말씀하세요.
파트너는 만들어지는 것이 아니고 찾아내는 거다. 그래서 결국은 진주는 만드는 것이 아니고 진주를 찾는 거다. Park Hang-il'in de bununla ilgili her zaman söylediği bir söz var. Sizle beraber çalışacak partneri oluşturamazsınız. Onu ancak bulursunuz. Nasıl bir inciyi oturup kendiniz yapamazsınız. Ancak onu ararsanız bir gerçek inci bulursunuz. Aynı şekilde. 그래서 우리는 진주를 찾아내야 되거든요. Bizler inciyi bulmamız gerekiyor. 그래야 우리가 끝까지 임페리얼까지 성공할 수 있는 애터미 도구이기 때문에 우리가 정말 손붙잡고 끝까지 갈 수 있는 파트너 한번 찾을 때 저의 그 경험과 함께 여러분들과 공유하고 싶습니다. Hı. Bu yüzden emperyal denen bu yolculukta atom denen bu yolculuğu iyi bir şekilde tamamlamak istiyorsak yapmamız gereken şey bizle beraber çalışacak gerçek inciyi bulmaktır. Ben de gerçek inciyi bulana kadar ne gibi tecrübeler deneyimledim sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. 결국 파트너 찾는 것이 어렵다고 생각하면 어렵지만 쉽다고 생각하면 또 엄청 쉽거든요. Eğer partner bulma işini çok zor bir iş, imkansız bir şey diye düşünürseniz hayatınızda bulmak o kadar imkansızlaşırken kolay bir şey diye düşünürseniz daha kolay olur. 여러분들 파트너 찾는데 어디서 찾고 계신가요, 혹시? 저 멀리서 찾고 계신가요? Siz de eğer partnerlerinizi arıyorsanız nerede arıyorsunuz? Uzaklarda mı arıyorsunuz? 첫 번째는 여러분들 아주 가까이에 있습니다. 지금 매일 만나고 있는 가족, 친구, 그리고 직장 동료, 그리고 SNS를 소통하는 사람들, 모두 여러분들 파트너가 될 수 있습니다. 왜냐하면 애터미는 생활 필수품, 인간이라면 사람이라면 누구나 쓸 수밖에 없는 제품으로 이루어졌기 때문에 그 누구도 여러분들 파트너가 될 가능성이 있다라고 생각합니다. Eğer partnerlerinizi çok uzaklarda arıyorsanız çok uzakta aramanıza gerek yok. Belki ailenizden biri, belki kardeşiniz, belki bir arkadaşınız, belki de sosyal medyadan sürekli iletişime geçtiğiniz biri sizin partneriniz olabilir. Bunun sebebi ise atomu günlük ihtiyaçları karşılayan yani bir kişinin farklı bir özelliğe sahip olmadan sadece insan olduğu için kullanması gereken ürünleri dağıtım yaptığından kaynaklanır. 여러분들이 항상 생각하셔야 되는 게 뭐냐면 상대방의 관심사로부터 대화가 이끌어내야 되거든요. 그러니까 상대방이 무엇에 관심이 있는지, 그건 뭐냐면 이 상대방이 건강에 관심이 있는지, 정말 얼굴 예쁨에 관심이 있는지, 아니면 노후 대책에 관심이 있는지, 아니면 이 코드를 상속시켜줄 우리 사랑하는 아이들에게 관심이 있는지, 그 상대방이 무슨 관심이 있는지를 여러분들이 파악을 하셔야 되거든요. Sizin yapmanız gereken ilk aşamadan itibaren en önemli olan şey karşıdaki insanın ilgisinin neye olduğunu bulmak ve o ilginin doğrultusunda konuşmaya başlamak. Eğer karşıdaki kişi sağlığına önem veriyorsa gıda takviyesinden, cilt güzelliğine mi önem veriyor, yoksa emeklilik hayatına mı önem veriyor, yoksa Atomi'deki miras hakkını düşünerek ilerideki çocuklarına gerçekten miras bırakma bilincinde biri mi? Bunları düşünüp o kişinin ilgisine hangisi giriyorsa konuyu ilk olarak ondan başlatmalısınız. Başından itibaren konu ilgi çekici olmalı. 그러면 어떻게 대화를 시작해야 되는지 아시죠? 그냥 Ve 간단하게 그렇게 하시는 거예요. 우리가 처음에 대화를 시작할 때 무겁게 사업을 먼저 얘기하시면 안 돼요. 그냥, 요즘 건강 어떠세요? 요즘 pi부 관리는 어떻게 하세요? 그렇게 가볍게 질문을 던지기 시작하셔야 돼요. Ve tabii ki karşıdaki kişinin ilgisini biliyorsanız konuşmaya başladığınızda da kafanızda olan tüm bilgileri, tüm işle ilgili bilgileri karşı tarafa aktarmayı ilk olarak düşünmemelisiniz. Sadece karşı tarafa daha nazikçe sorular sormalısınız. İşte gıda sağlığın için gıda takviyeleri kullanıyorsan hangilerini kullanıyorsun ya da cilt bakımını neyle yapıyorsun gibi sorular sormalısınız. 이렇게 그냥 자연스러운 질문으로 상대방의 마음의 문을 열게 하셔야 되거든요. Böyle basit sorularla karşıdaki kişinin aslında bu konuda neler düşündüğünü öğrenmeli ve sizi dinlemesini sağlamalısınız. 그래서 여기서 가장 중요한 게 결국은 뭐냐면 상대방의 마음을 열게 하려면 그분이 얘기하는 부분을 우리는 들어야 돼요. 경청이 가장 중요하거든요. Ve bu konuşmada yapacağınız tek şey sadece sizin konuşmanız değil, karşıdaki kişinin size duygularını açabilmesi için onun söylediği her şeyi can kulağıyla dinlemelisiniz. 제가 애터미 12년 하면서 가장 사업을 못하는 사람이 누구냐면요. 내 말을 많이 하는 사람이에요.
12 yıl boyunca Atomi yapıyorum ve deneyimlediğim en iyi şeylerden biri ise Atomi'de başarılı olmayan kişilerin özelliklerinden biri ise sürekli sadece kendi konuşan ve karşı tarafı dinlemeyen kişiler. 정말 안타까운데 아무리 얘기를 해도 안 되더라고요. 결국은 뭐냐면 상대방이 무슨 생각을 하고 있는지, 무슨 관심이, 뭐에 관심이 있는지, 그거를 상대방을 파악하려면 결국 상대방을 말을 많이 하게 만들어줘야 되거든요. Tabii ki burada ne o çok emek harcıyor gibi dursa da ne yazık ki onun emeklerinde bir karşılık olmuyor. Çünkü burada önemli olan şey karşıdaki kişinin konuşmada neye ilgisi olduğunu bulmak, neyi çözmek istediğini bulmak. Bunu ancak karşıdaki kişiyi çok fazla dinleyerek, onun çok konuşmasını sağlayarak sizler de öğrenebilirsiniz. 여러분 한번 생각해 보세요. 여러분이 누구와 만났어요. 그런데 내 말을 잘 들어주는 사람이 좋아요? 아니면 자기 말을 끊임없이 하는 사람이 좋아요? Diyelim siz kendinizden düşünün, dışarıda biriyle buluştunuz. Buluştuğunuz kişi sadece kendi konuşan, kendinden başka bir şey dinlemeyen biriyle mi buluşmak istersiniz? Yoksa gerçekten sizi anlamak isteyen ve sizi can kulağıyla dinleyen biriyle mi konuşmak istersiniz? 결국 상대방의 마음을 가장 빠르고 쉽게 열으려면 상대방이 말을 할 때 우리는 들어줘야 돼요. Karşıdaki kişiyle hızlı bir şekilde yakınlaşmak ve onun size olan aslında güvenini sağlayıp kalbini açmasını sağlamak istiyorsanız karşıdaki kişiyi can kulağıyla dinlemelisiniz. 저는 처음에 어떤 경우는 3시간씩 얘기를 들어줄 때요. 정말 머리가 빙빙 돌을 때도 있었어요. İlk olarak ben yani ilk başladığım zamanlarda biriyle oturup 3 saat boyunca konuşup 3 saat onu dinlediğimde gerçekten ayrıldığım anda kulağımın çınladığını hatırlıyorum. 그렇지만 그분의 마음을 열게 하려면 들어줘야 되거든요. Ama o kişinin size yakınlaşmasını ve size kalbini açmasını istiyorsanız tabii ki o kişiyi dinlemelisiniz. 결국은 그분과 내가 그렇게 얘기를 계속 들어주다 보면 관계가 형성되고 좁혀져요. Sizler o kişi anlattıkça karşıdaki kişiyi dinleyip ona ilgi gösterdiğinizde, dinleyerek hani gösterdiğinizde bu şekilde ilişki sağlamlaşıyor ve gitgide hızlı bir şekilde ilerliyor. 여러분, 제가 아까 말씀드렸던 것처럼 절대 사업이 아니고 제품으로 다가가셔야 돼요. Ve biraz önce söylediğim gibi ilk buluşmada sizler direkt kafanızdaki işle ilgili bilgileri karşı tarafa aktarmamalı. İlk olarak her zaman ürünle gitmelisiniz. 제가 애터미 사업을 하면서 애터미 제품의 마음을 연 사람들은 사업을 시키기가 너무 쉽거든요. Bu deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Eğer bir kişiye ürünle yaklaşır ve o kişi ürünü sevdikten sonra sizle yakınlaşırsa o zaman o kişinin bir girişimci olması çok daha kolay. 한국에서는 그렇게 얘기해요. 애터미 제품은 발이 달렸다. 왜냐하면 애터미 제품은 발이 달려서 스스로가 움직이면서 결국은 사람을 데려오거든요. Bu yüzden Atomi'de Kore'de atom ürünlerin ayakları var deniyor. Çünkü sizler sadece ürünü bile kullandığınızda, ürünü bu serbest bıraktığınızda o ürün kesinlikle kendini kullanabileceği tüketiciler buluyor. 그래서 여러분들이 무조건 제품으로 다가가셨으면 좋겠어요. Bu yüzden sahaya çıktığınızda her zaman ilk olarak ürünle hareket etmenizi umuyorum. 가장 마음을 빨리 여는 건 결국 화장품하고 해모임이거든요. 근데 해모임이 아직 튀르키예 법인에 들어오지 않았기 때문에 결국 화장품이 가장 마음을 빨리 여는 가장 파워풀한 제품이 결국 화장품이에요. Tabii ki birçok ürün olsa da sizler bizzat kişiyle buluşup uyguladığınızda hemen etkisini gösteren ürünler ya hemoim ya da cilt bakım ürünleri oluyor. Hemoim şu an Türkiye'ye piyasada sürmediğinden dolayı insanlara cilt bakım ürünleriyle gitmek çok daha hızlı sizin sonuç almanızı sağlar. 저는 늘 생각하는 게 뭐냐면 이 튀르키예에 와서 느껴지는 게 해모임을 드실 분들이 사실 너무 많거든요. Türkiye'ye her zaman geldiğimde hissediyorum. Piyasaya sürülmese de gerçekten hemoim kullanan çok insan var. 그래서 한번 제가 법인장님하고 대화할 시간이 있었을 때 제가 말씀을 드렸어요. 튀르키예 무조건 해모임 들어와야 된다. Bu yüzden benim de genel müdürle bir toplantı yapma fırsatım olduğunda ona söylediğim tek şey hemoim gerçekten Türkiye'de piyasaya hızlıca sürülmeli diye söyledim. 근데 법인장님이 그렇게 말씀하시더라고요. 지금 트라이 중인데 언제 들어올지는 정확히 모르겠으나 결국은 들어올 거다라고 얘기는 하셨어요. Ama genel müdürüm bana söylediği şey şu an deneme aşamasında olup ne zaman tam olarak tarihine belli olmasa da elinde sonunda Türkiye'de piyasaya sürüleceği. 결국 이번에 이제 한 달 이내로 결국 논의가 들어온다고 오픈이 됐잖아요. Yaklaşık bir ay sonrasında Noni denilen gıda takviyesinin de Türkiye'de piyasaya sürüleceği söylendi. 지금 논의가 한국과 중국에서 지금 난리거든요.
Şu an Noni denen gıda takviyesi Kore'de ve Çin'de gerçekten stokları sürekli olarak biten çok ilgi duyulan bir ürünler. 애터미 논의는 전 세계 저는 최고라고 자신 있게 얘기할 수 있어요. Atomi'de satılan Noni gıda takviyesinin dünyada başka rakibi olmayıp en iyisi olduğuna ben garanti ederim. 애터미 논의로 지금 한국 분들이 예를 들면 내 몸에 염증 수치가 많아서 정말 걸어 다닐 수도 없을 만큼 통증이 심한 분이 계셨거든요. 그런데 그분이 논의를 두 병을 먹고 그 통증이 완벽하게 사라진 케이스도 있고 또 여러분들 하지정맥류 있잖아요. 나이 드시면 하지정맥류가 있거든요. 하지정맥류도 좋아진 케이스도 있고 논이를 드시면 피부는 무조건 좋아지고 또 알러지성 피부도 좋아지고 그 당뇨 수치도 떨어지게 하는 그런 역할이 있거든요. 그러다 보니까 논이를 드시고 나서 본인이 갖고 있는 평상시 갖고 있는 증상이 완화되다 보니까 논이가 지금 한국에서는 너무 뜨겁게 지금 팔려나가고 있어요. 그래서 품절 사례가 계속 일어나고 있거든요. Noni denilen bu ürün vücuttaki iltihabı azaltmaya aslında yarayan ve bağışıklığı yükselten bir ürün. Vücuttaki iltihabı azaltması demek aslında birçok hastalığında dinginleşmesini sağlıyor. Kore'de artık vücudunda iltihap olduğundan dolayı bacakları oldukça şişen ve yürüyemeyen bir kişi vardı. Hem Noni şişesini yani iki tane Noni şişesini bitirdikten sonra vücudundaki iltihap azalarak hareket etme aslında yani aktiflik sayısı arttı. Bu şekilde hem varislerde de varis olanlarda da vücudunuzda bulunan iltihaplarda da tabii ki iltihaplardan kaynaklanan cilt hastalıklarında da aslında birçok ürünü etki ettiğinden dolayı şu an Kore'de de farklı ülkelerde de Noni piyasaya sürüldüğü andan itibaren çok ilgi duyulan bir ürün haline geldi. 논의가 출시가 되면 여러분들 사업에 아마 속도가 날 수밖에 없을 거예요. Noni piyasaya sürüldüğü andan itibaren sizin de işinizin hızının artmasından başka bir seçenek kalmayacak. 결국 가장 빠른 게 입소문이잖아요. Çünkü bu hızlı yani hızlı tüketilen hızlı tüketilen bir ürün. 그래서 여러분들이 논의가 들어오기 한 달 남았기 때문에 여러분들이 좀 더 빠르게 애터미 소비자를 만드셨으면 좋겠고, 결국은 애터미 제품이 이렇게 파워풀하다 보니까 상대방이 애터미 제품으로 효과를 보면 결국은 마음을 열게 되어 있거든요. Hemoin diyorum. Noni'nin piyasaya sürülmesine yaklaşık bir ay olduğu için sizler bu bir ayda sıkı bir şekilde değerlendirerek ekibinizdeki tüketici sayısını arttırmalısınız. Çünkü insanlar zaten tüketici olup da ürünü kullandıkları andan itibaren ürün kendi aktifliğini sağlayacak ve sizin daha fazla büyümenizi sağlayacaktır. Atom ürünleri zaten kendi aktif olup da insanları harekete geçirebilecek ürünler olduğundan dolayı sadece ürünleri kullanmanız yeterli. 제 자에 크라운 마스터가 한 분 계시고, 로얄 마스터는 5분 정도 계시고, 제 위에 로얄 마스터가 한 다섯, 여섯 분 정도 계시거든요. 근데 Ben, 결국은 그분들이 컨택이 될 때 한번 제가 사례를 한번 얘기를 드려볼게요. Benim sol kolumda bir Crown Master ve 5 tane Royal Master var. Sağımda da 5-6 tane Royal Master var ve onlar da sürekli farklı insanlarla iletişime geçiyorlar ve onlar iletişime geçtikçe de tabii ki farklı olaylar ortaya çıkıyor. 제 자해에 크라운 마스터가 계신데 그분은 어떻게 시작이 됐냐면요. Hı. 그분이 그 치약을 쓰고 해모임을 먹고 컨디션이 좋아지셨어요. 근데 그분은 어, 피부 마사지 뭐죠? 그 마사지 원장님. De. Hı. Benim sol kolumda bulunan Crown Master, yani şu an Crown Master olan kişi Atomi ile nasıl tanıştı derseniz Atomi'nin diş macununu kullandı ve hemoimini kullandı. Hemoimi kullandıktan sonrasında iki ürünü de kullandıktan sonrasında kondisyonunun çok iyi olduğunu gördü. Bu kişinin asıl mesleği hani cilt uzmanlığı diye düşünebilirsiniz, yoga uzmanı diye. 그 당시 그 피부샵이 굉장히 잘 됐어요. 그래서 피부샵으로 그분이 돈을 꽤 많이 벌었거든요. O zamanlar kendisinin bir güzellik merkezi olduğundan dolayı oldukça iyi paralar kazanıyordu. 그러다 보니까 애터미 제품은 좋으나 애터미 사업적으로는 정말 일도 관심이 없었어요. Bu yüzden atom ürünlerini kullansa da kesinlikle atom işine hani hiçbir ilgisi yoktu. 그래서 제가 어떻게 했냐면 일단 애터미 제품을 좋아하고 소비자 수당을 맡고 있기 때문에 저는 사업을 가능성 있다라고 생각을 하고
일주일에 한두 번씩 거기를 방문했어요. Ama o kişi ürünleri kullandığından ve ürünleri iyi bir şekilde kullanıp da tavsiye ettiğinden dolayı genel komisyon aldı. Ben de zaten genel komisyonu ne zaman alacağını takip ettim ve aldıktan sonrasında bu kişinin bu işe potansiyeli var diye düşünerek haftada 2-3 kez onu ziyaret etmeye başladım. 너무 강하게 애터미 사업에 대해서는 관심이 없었기 때문에 서서히 다가가야 됐거든요. 그래서 갈 때마다 제품에 대해서 건강기능식품 한두 가지를 계속 얘기를 했어요. İşe hiçbir ilgisi olup oldukça beni sert şekilde reddettiğinden dolayı ben de oraya her ziyaret ettiğimde bir şeyler anlatmam gerekiyordu. O yüzden ben de her gittiğimde bir iki ürün, bir iki gıda takviyesi anlattım. 그분이 처음에는 한두 개 쓰다가 서너 개 쓰다가 계속 제품을 쓰는 가짓수가 늘어나더니 결국은 그분 주변에 있는 분들에게 애터미 제품을 알리기 시작했어요. O kişi bir iki ürünü kullanmaya başlayayım derken ben her gittiğimde kullandığı ürün sayısı arttı. Çok fazla ürün kullandığı için de ister istemez çevresindeki insanlara Atomi'yi anlatmaya başladı. 그래서 제가 거기 그 피부샵을 저희 집에서 꽤 멀었거든요. 그럼에도 불구하고 일주일에 한두 번씩 정기적으로 방문을 하기 시작했어요. Ama ben de bu şekilde devam ettiği için oranın sahibi güzellik merkezi evime çok uzak olsa da haftada bir iki kez ziyaret etmeye devam ettim. 제가 어느 날 이렇게 이제 좀 친해졌다고 생각을 해서 이렇게 얘기를 했어요. 원장님 언제까지 이 피부샵을 하실 수 있다고 생각하세요? 이렇게 물어봤어요. Biraz da yakınlaştıp artık aramız iyi bir insan ilişkisine döndükten sonra benim ona sordum. Bu güzellik merkezinin kaç yaşına kadar devam ettirmeyi, böyle işe gelmeyi planlıyorsun dedim. 그 원장님이 이렇게 대답하더라고요. 저는 이 피부샵에서 지금 돈을 많이 벌기 때문에 이 피부샵이 자기는 평생을 할 수 있다라고 얘기를 하더라고요. Bana söylediği şey kendisi şu an güzellik merkezinden oldukça iyi para kazandığından dolayı hayatı boyunca bu işi yapabileceğini söyledi. 그때 제 마음속에 무슨 생각이 들었냐면, 아, 이분은 사업시키기 쉽지가 않겠다라고 생각이 들었죠. O yüzden benim içimden düşündüğüm tek şey bu kişiye hani bu işi anlatmak ve bu işte beraber çalışmak oldukça zor olacak dedim. 그래서 결국은 저는 세미나 얘기하지 않고 그분에게 제품을 전반적으로 설명을 하면서 결국은 그분이 4개월 만에 소비자 수당으로 판매사를 도전을 했어요. Ben o kişiye bu şekilde davrandığı, bu konuda sert olduğu için hiçbir şekilde seminerlerden, toplantılardan bahsetmeyip her gittiğimde sürekli olarak ürünlerden bahsedip onun kullandığı ürün sayısını arttırdıkça o kişi 4 ayın sonunda genel komisyonlarla beraber ilk Sales Master kariyerine ulaştı. 결국 그분이 4개월 만에 판매사를 도전하고 마케팅을 어느 정도 이해를 하게 됐어요. Bu kişi 4 ayın sonunda Sales Master'la ulaştığından dolayı kazanç planını az çok anlamış oldu. 그래서 제가 세미나를 얘기하기 시작했지만 세미나는 절대 못 간다라고 아주 강력하게 반대했거든요. Böyle olduğu için artık biraz anladığı için ben de ona artık seminerlerden ve toplantılardan bahsetmeye başladım ama bana oldukça sert bir şekilde bunların hiçbirine katılamayacağını söyledi. 세미나 얘기를 계속하면 피부샵도 못 오게 할까 봐 그날부터 이제 세미나 얘기하지 않고 그냥 방문했는데 8개월 만에 그분이 세미나를 가려고 마음을 열었어요. Ben bu kişiyi sürekli ziyaret eder, seminerler hakkında konuşursam tartışırız, ilişkimiz uzaklaşır diye düşünerek o andan sonra merkezi ziyaret, yani güzellik merkezini ziyaret etsem de hiçbir şekilde seminerler hakkında konuşmadım ve 8 ayın sonunda bu kişi bir seminere gitti. 그래서 그분이 결국은 8개월 만에 석세 세미나를 가고 거기서 비전을 보게 됐어요. Yani 8 ayın sonunda bu kişi bir Success Akademi'ye katıldı ve burada vizyonu görmüş oldu. 결국 애터미 제품이 싸고 좋다라는 건 이미 알았고 판매사를 도전하면서 마케팅도 좀 이해했고 세미나를 가서 보니 애터미는 다른 다단계와 다르다라는 게 알아졌기 때문에 거기서 비전을 본 거라고 생각하거든요. Zaten ürünleri kullandığından dolayı ürünlerin ne kadar kaliteli ve ne kadar ucuz olduğunu biliyordu. Sales Master'la meydan okuduğu için de kazanç planının nasıl oluştuğunu da bir az çok anlamıştı. Bir seminere katıldıktan sonra da Atomi'nin küçük bir iş değil, gerçekten büyük vizyona sahip bir iş olduğunu da anlamış oldu. 그때부터 그분이 부업으로 사업을 진행을 했는데 결국은 뭐냐면요. 제가 애터미 사업을 진행을 하면서 애터미 제품의 반응이 좋은 사람들은 꾸준하게 관리하면 결국은 다 모두 사업을 할 수밖에 없어요.
Daha sonra bu kadar karşıyken bir süre sonucunda Atomi'yi ek iş olarak yapmaya başladı. Bu yüzden benim bu işte yıllardır deneyimlediğim en önemli şeylerden biri ise ürünü gerçekten seven ve ürünü kullanan kişiler düzenli bir şekilde bu işe başladıklarında gerçekten bu işte başarılı oluyorlar. 제 우측도 피부샵 원장님이 있었는데 그분도 애터미 제품은 좋다고 했지만 애터미 사업은 절대 안 한다고 얘기했었거든요. 왜냐하면 그분도 피부샵에서 웬만큼 돈을 벌었기 때문에 애터미에 생각이 없었어요. Benim sağımda da aynı şekilde başka bir güzellik uzmanı vardı ve o güzellik uzmanı Atomi ürünlerinin ne kadar kaliteli ve ne kadar ucuz o ürünler olduğunu bilse de hayır sadece bu ürünleri kullanacağını ve hayatta bu işi yapmayacağını söylüyordu. Çünkü zaten yeterince parayı güzellik merkezinden kazanıyordu. 그분 같은 경우는 제가 일주일에 한 번씩 그 피부샵에 가서 특별한 얘기도 하지 않았어요. 왜냐하면 저에게 sigan을 주지 않았기 때문에 그냥 앉아서 얼굴 보고 웃고 잠깐 10분, 20분 얘기하고 돌아왔거든요. Hı. Ben de tabii ki bu kişiyi de kendi güzellik merkezinde ziyaret etmeye başladım ama ben ne zaman onu ziyarete gitsem o kadar meşgul oluyordu ki oturup ben onu anlatacağım, bilgi vereceğim bir zaman bile olmuyordu. Ben sadece kenarda oturuyordum, o bana baktıkça gülümsüyordum. Belki fırsat olursa 10-15 dakika bir şeyler konuşuyorduk ve gidiyordum. 그분이 8개월 만에, 그분도 똑같이 8개월 만에 세미나를 오기 시작했고, 세미나를 오면서 그분은 피부샵을 바로 접고 센터를 오픈했어요. Daha sonrasında bu kişi de ben sürekli ziyaretlerimle 8 ayın sonunda yine o da bir seminere katıldı ve seminere katıldıktan sonra edindiği bilgilerle güzellik merkezini kapatıp hemen onun yerine bir eğitim merkezi açtı. 결국은 제가 생각한 건 뭐냐면, 아, 애터미 제품의 긍정적인 사람은 지속적으로 관리하고 하다 보면 결국은 애터미 사업을 다 하게 되는구나 제가 알았거든요. O zaman bir kez daha öğrendiğim şey gerçekten atom ürünlerini seven ve düzenli kullanan insanları sizler iyi bir şekilde yönettiğinizde kesinlikle bu insanların içinden iyi bir girişimci çıkıyor. 제 자의 로얄 마스터 한 분도 결국은 보험을 했거든요, 그분도. Benim yine sol tarafımda bir Royal Master uzun yıllar boyunca sigortacılık işi yapmıştı. 처음에는 그분도 네트워크 경험이 있기 때문에 애터미 제품을 쓰고 부업을 했지만 절대 전업으로 하지 않았어요. O kişi de daha öncesinde network deneyimi olduğundan dolayı Atomi'yi duyduğunda ürünlerini aldı, kullandı ama hiçbir zaman Atomi yani ek iş olarak da yaptı ama tam zamanlı olarak hiç bu işi yapmadı. 근데 결국은 지속적으로 만나다 보니까 결국 그분이 마음을 열고 애터미 사업을 진행하고 지금 로얄 마스터까지 연봉 2억 이상까지 지금 받고 있거든요. Ama o kişiyle sürekli olarak yani düzenli olarak buluşmaya devam edip yönetimi hiçbir şekilde aksatmadığımda o kişi de sonuç olarak Atom işini tam zamanlı olarak yapmaya başladı ve sadece öyle yapmakla kalmayıp şu an Royal Master ve yılda 150 bin dolar kazanan kulüpte. 결국 저도 트리키에도 다르지 않다라고 생각해요. 여러분들이 관리를 할 때 과연 그분을 한 사람 소비자에게 얼마나 지속적으로 끈기 있게 관리를 하시는지 그게 사실 저는 관건이라고 생각하거든요. Bu yüzden bu yöntemin ister Türkiye'de ister farklı bir ülkede olursa olsun değişmeyeceğini düşünüyorum. Sizler bir kişiyi tüketici yaptığınızda yani tüketici olarak benimsediğinizde o kişiyi ne kadar düzenli olarak yönettiğiniz ve onunla ne kadar düzenli olarak iletişime geçtiğiniz o kişiden iyi bir girişimci çıkıp çıkmayacağını etkiliyor. 그래서 여러분들이 지금 이렇게 생각하셨으면 좋겠어요. 지금 한국에서는 백만갑이라고 100번 만나고 만나러 갑니다. 이 프로그램을 진행을 하거든요. Bu yüzden sizlerin de bu zihniyete sahip olmasını umuyorum. Şu an Kore'de 100 kişiyle buluş projesi var. Bu aslında bir kişiye 100 defa gitmek ve bunu sürekli olarak devam ettirmenin anlamı. Yani böyle bir proje. 그래서 각자 구역을 정해서 지속적으로 애터미 제품을 전달하고 그분들과 만남을 갖는 거죠. Yani bizler hepimiz güçlerimizi birleştirerek o yani buluşacağımız kişilerle düzenli olarak buluşup düzenli olarak o kişilerle atom ürünleri hakkında konuşuyoruz. 결국 그분들이 제품을 쓰면서 마음을 열고 애터미 사업에 전업하는 분들이 생각보다 많아요. Ve o kişiler de bizlerin bu şekilde düzenli gitmeleri sayesinde atom ürünlerini kullanan tüketiciler haline geliyor ve onların içerisinden bu işi yapan girişimciler de bizim düşündüğümüzden çok daha fazla oluyor. 결국은 실력보다 능력보다 결국은 끈질김이 결국은 승리한다고 생각하는데요. Yani bu yüzden ben bir kişinin yeteneğinden içgüdüsel olarak ona yüklenen yeteneğin dışında bir şeyi düzenli olarak yapmanın ve istikrarlı olmanın kazanan taraftan hani kazanan tarafın özelliği olduğunu düşünüyorum. 여러분들이 진짜 끈질기게 정기적으로 제품으로 소통하면서 관리를 하면 얼마든지 사업시킬 수 있어요.
Bir şeyi istikrarlı ve düzenli olarak yapıp bunu devam ettirdiğinizde, sürekli olarak bunu tekrarladığınızda ve bunu ürünlerle beraber yaptığınızda, hani ürünleri sürekli anlattığınızda kesinlikle başarılı olacağınıza eminim. 결국 특별한 거 없어요. 그분들과 함께 계속 지속적으로 세미나를 참석하다 보면 결국은 그분들이 팀장 가고 국장 가고 본부장 가면서 저는 본부장 가고 총장 가고 크라운까지 온 거거든요. Bu yani yapmanız gereken aslında farklı bir yöntem yok. Bu şekilde ürünleri anlattığınız kişilerle sürekli olarak devamlı seminerlere katıldığınızda onlar da Thales Diamond, Sharon Star olmak isteyecekler ve sizler de bu sayede Sharon Star derken benim gibi Crown Master seviyesine geleceksiniz. 여러분들이 한번 그걸 점검해 보셨으면 좋겠어요. 진짜 여러분들 계부도안에 있는 분들 다시 한번 명단을 작성해서 지금 계부도에 누워 있는 분들 꽤 많거든요. 주무시고 있는 사람 너무 많아요. 그래서 그 계부도안에 있는 분들을 다시 만나서 제품으로 소통하고 관리를 si작하는 그런 시간을 가졌으면 좋겠어요. Bu yüzden sizlerin de benim söylediğim yöntemi bir şekilde test etmenizi umuyorum. Şu an kol haritanızda illaki çok fazla kişi vardır ve bu çok fazla kişi olmasına rağmen bazılarının ilgisi yoktur. Bazıları olduğu yerde sadece duruyordur. Bu yüzden kol haritanızdaki kişilerden tekrar bir isim listesi oluşturarak bunlarla düzenli aralıklarla dediğim yöntemle buluşmanızı gerektiğini düşünüyorum ve sizlerin de böyle bir zamana sahip olmasını umuyorum. 결국 지금 여러분들이 그거잖아요. 계부도에 있는 분들 회원가입 시켜놓고 그분들이 반응이 없으면 그냥 버려버리잖아요. Yani sizler kol haritasına tabii ki hani kendiniz bir şekilde sahada çalışıp daha sonrasında o kişileri üye yapıp kol haritanıza ekliyorsunuz ve o kişiler bir şekilde hareket etmeyince siz de onları boş veriyorsunuz. 결국 애터미 사업은 관리 사업이거든요. Atomi sonuç olarak bir satış işi değil, bir yönetim işi. 초대와 관리가 전부예요. Yani bizim yapmamız gereken şey insanları davet et ve onları yönet. Bu işin tamamını kapsıyor. 여러분들 복제 시스템을 만들 때 어떻게 복제를 만드냐면 결국 시스템 안에서 복제를 시켜야 되거든요. Siz Atomi'de sizin gibi çalışan insanları kopyalama sistemine gittiğinizde yapmanız gereken kopyalama nerede olması gerekiyor derseniz sistemin kendisinin içerisinde olması gerekiyor. 애터미 사업은 시스템 사업이기 때문에 시스템대로 했을 때 결국은 결과가 날 수밖에 없어요. Atomi bir sistem işi olduğundan dolayı siz de sistemin içerisinde yer alıp hareket ettiğinizde sonuç almama gibi bir ihtimaliniz yok. 그래서 복제는 쉽게 해야 되는데 결국은 뭐냐면 여러분들이 복제를 시킬 때 여러분들을 복제를 시켜야 되잖아요. Kopyalamak aslında oldukça basit ama kopyalamayı sağlayabilmeniz için hareket eden kişinin siz olması gerekiyor. 결국 누구나 아무나 할 수 있는 시스템을 만들어야 되는데 Yani sizin yapmanız gereken kim olursa olsun, kimle karşılaşırsa karşılaşın çalışan bir sistem oluşturmalısınız. 여러분들은 지금 관리하고 있는 소비자나 여러분들 하위 파트너를 시스템 안에서 관리를 하셔야 돼요. Yani sizlerin iletişime geçtiği insanlar, iletişime geçmek istediği insanların tamamıyla sistem içerisinde bir arada olmanız gerekiyor. 결국 시스템은 뭐예요? 결국 미팅, 세미나잖아요. Sistem dediğimiz şeyler, araçlar ne derseniz bu şekilde toplantılar ve seminerlerdir. 여러분들이 지금 본사 세미나를 오픈할 때 과연 여러분들이 본사 세미나를 초대하기 위해서 얼마만큼 여러분들이 애를 쓰고 있는지 한번 생각을 해보셨으면 좋겠어요. Şirket belirli aralıklarla seminerler düzenliyor ve bu seminerlerin tarihleri yayınlandığında o seminerlere ne kadar çok kişiyi davet etmek için ne kadar emek harcıyorsunuz bunu bir düşünmenizi rica ediyorum. 제가 가장 잘한 건 그거거든요. 저는 스폰서님이 가는 모든 곳은 그냥 따라갔어요. Benim yaptığım en iyi şeylerden biri ise sponsorum nereye giderse ben de hemen onun yanında peşinden gittim. 스폰서님이 본사 세미나 가면 본사 세미나 가고, 스폰서님이 센터 세미나 가면 센터 세미나 가고, 그렇게 스폰서님이 하는 대로 하다 보니까 어느 순간에 애터미가 알아지더라고요. Benim eğer sponsorum şirketin düzenlediği bir seminere gidiyorsa hemen peşinden ben de gidiyordum. Eğitim merkezinde bir seminere gidiyorsa hemen peşinden ben de gidiyordum. Bu şekilde onun peşinden gidip sistemin içerisinde bulunduğum süre boyunca sonuç olarak da ben de bu şekilde başarmış oldum. 결국 애터미가 알아지면 포기할 분은 아무도 없거든요. Atomi'yi araştırdığınızda ve sürekli olarak buna devam ettiğinizde Atomi'den vazgeçmek için hiçbir sebep bulamazsınız. 정말 애터미라는 회사는 두 번 다시 나오지 않을 그런 회사예요.
Yani bu yüzden Atomi dünyada bir daha yani dünyada bir daha oluşmayacak bir şirket olarak düşünebilirsiniz. 제가 여러분들께 말씀드리는 건 정말 애터미 사업에 정말 목숨을 걸어도 된다라고 말씀드리고 싶거든요. Bu yüzden size içtenlikle söylemek istediğim şey varınızı yoğunuzu Atomi ile yani zamanınızı çabanızı Atomi'ye harcarsanız kesinlikle olacağını da ben garanti ederim. 그래서 여러분들이 모든 시스템에 여러분들이 앉아 있고 Bu yüzden bütün sistemlerde yerinizi almalı. 시스템에 그동안의 소비자나 사업자를 여러분들 중심으로 자석처럼 붙이셔야 돼요. Daha sonrasında da bu sistemlere, toplantılara sizlerle beraber katılacak insan sayısını, koltuk sayısını arttırmak için çalışmalısınız. 그러면 어느 순간에 나를 복제하는 파트너가 나오고 그 밑에 또 복제하는 파트너가 나오다 보면 어느 순간부터는 내일이 점점 줄게 되어 있어요. Siz böyle devam ettiğinizde sizler gibi bu işi yapan, sizleri kopyalayarak aynı şekilde hareket eden kişi çoğaldıkça daha sonrasında onun altında da aynı şekilde ona bakarak çoğalan kişiler oldukça sizin iş yükünüz de zamanla azalmış olacak. 애터미 사업의 가장 큰 매력은 정말 우리 같이 평범한 사람이 인생을 바꿀 수 있는 거거든요. Atomi'de gerçekten en çekici özellik bizim gibi çok normal insanlar bile hayatını bu şekilde değiştirebilir. 여러분들이 누구나 평범한 사람들이 다 결과가 만들어진 애터미에 정말 의심하지 마시고 시스템에 딱 붙으셨으면 좋겠어요. Çok normal insanların bile bu şekilde çalışarak hayatını değiştirip zengin olduğu Atomi'den hiçbir şekilde şüphe etmeyip var olan zamanınızı bu yönde harcamanızı umuyorum. 저는 지금은 저 혼자, 처음에는 저 혼자 시스템에 붙었지만 지금은 전 세계적으로 지금 시스템에 붙는 분들이 몇 명인지도 지금 셀 수가 없거든요. Tabii ki başlangıçta ilk bütün toplantılara, seminerlere tek başıma katılmış olsam da sürekli devam edip bir zaman geçtiğinde artık dünyanın her yerinde ekibim olduğunda artık toplantılara kim gidiyor, nasıl kaç kişi katılıyor bunu bile bilmiyorum. 저도 처음에는 이렇게 될 줄 몰랐어요. Tabii ki ben de ilk başta bu şekilde büyüyeceğini bilemezdim. 근데 어느 순간에 폭발 성장하기 시작하면서 무섭게 성장하는 걸 느끼면서 정말 애터미 하기를 잘했다라는 생각을 지금은 끊임없이 하고 있거든요. Ama basit hareketleri düzenli ve istikrarlı olarak yaptıktan sonrasında bir an büyümenin bir patlama noktası geldi ve o patlama noktasından sonra ben 할인, 끊겨요, 당장님. 응? 어, 왜 끊기지? 끊겼어? 나 응, 괜찮아요. 다 듣고 있습니다. 응. 다시 시작할게. 네. 그래서 여러분들이 처음에 시스템을 참석할 때가 쉽지가 않아요. 왜냐면 오늘은 이렇게 강의를 듣고 열정을 받아서 시스템에 참석해야 되겠다고 결단을 내리지만 또 시스템에 갈 때가 되면 반드시 또 무슨 일이 생기게 되어 있거든요. Tabii ki sizler şu an bu eğitime katılmış, bu eğitimdeki bilgiler sayesinde yeni kararlar almış ve bundan sonrasında yönetimi iyi sağlayacağınıza, sisteme iyi katılacağınıza dair kararlar vermiş olsanız da o gün seminer günü olduğunda ya da toplantı saati geldiğinde bunu gerçekleştirmek pek kolay olmayabiliyor. 그래서 시스템이 중요하다는 거 알지만 시스템은 다음에 가지며 그러면서 또 그 일이 우선으로 선택을 하다 보니까 결국 시스템에 또 빠지게 되는 거거든요. Tabii ki sisteme katılmanın ne kadar önemli olduğunu ve bunun bir başarının yapı taşı olduğunu bilseniz de o gün geldiğinde sanki bu ekilebilir, gitmesek de olabilecek, daha sonrasında katılabilecek bir şey gibi durabilir. Ama böyle düşünmek de o an sadece başarılı olmanız gereken zamanı ertelemektir. 정말 여러분들이 딱 1년간만 스폰서가 주관하는 미팅과 본사가 주관하는 세미나와 모든 것들을 참석한다면 결과는 무조건 나오게 되어 있어요. Sizler bir yıl boyunca gerçekten düzenli olarak hem toplantılara katılıp hem seminerlere katılarak sizlerle beraber katılan kişi sayısını arttırdığınızda o bir yıl sonunda bile ne kadar büyük sonuçlar aldığınızı göreceksiniz. 그래서 여러분들이 시스템대로 하고 여러분들 파트너가 여러분들을 따라서 시스템대로 했을 때 어느 순간에 정말 폭발 성장할 수밖에 없어요. Bu yüzden sizler sistemi takip edip sistemlerin, seminerlerin, toplantıların içerisine yer aldığınızda ve daha sonrasında sizleri kopyalayarak sizlerle beraber toplantılarda, seminerlerde yer alan kişiler arttığında bunu düzen devam ettiğinizde bir anda başarınızın nerede patlayacağına siz bile inanmayacaksınız. 그래서
여러분들이 시스템 안에 있으면서 결국 시스템에 초대하는 거. 아까 제가 말씀드렸죠. 애터미 사업은 초대와 관리가 전부이다. Hı. Bu yüzden yapmanız gereken şey sizlerin sistem içerisinde yer alarak yapmanız gereken iki önemli şey davet etmek ve yönetmek. Bu iki adımı unutmamalı ve istikrarlı bir şekilde yapmalısınız. 그래서 여러분들이 이 스폰서가 주관하는 줌 미팅에 무조건 초대를 하시고 또 본사가 주관하는 세미나에 무조건 초대를 하셨으면 좋겠어요. 그래서 내가 관리하는 게 아니고 그 시스템 안에서 스폰서와 나와 본사 세미나와 다 같이 시스템을 유기적으로 돌리면서 그 파트너가 관리가 되면 그분이 제대로 사업을 하면서 결국 어느 순간에 폭발 성장이 될 수밖에 없거든요. Bu yüzden sizler insanları yönettiğiniz insanları seminerlere, sponsorunuzun yaptığı toplantılara davet ettiğinizde artık o kişiyle ilgilenen ve o kişiye sadece eğitim veren kişi siz olmayacaksınız. Sizin sponsorlarınız, sizlerle beraber seminere gidip eğitim aldığınız kişilerden de farklı bakış açılarından da aynı bilgileri dinleyeceğinden dolayı bu sefer aslında sizlerle beraber onun inandığı bilgiler, vizyon değişecek ve sizlerle beraber hareket etmesi çok daha güçlü olacak. 결국은 그거잖아요. 여러분들 밖에 나가서 애터미 제품을 얘기하고 애터미 스킨케어를 하고 애터미 비정어 가치를 전달했을 때 가장 중요한 게 뭐냐면 초대하기 위해서 하는 거잖아요. Bu yüzden sizler sahaya çıkıp birilerine ürün tanıttığınızda, birilerine bu işi anlattığınızda yapmayan bunların asıl amacı sizin o kişiyi bir toplantıya davet edebilmeniz. Bunun için aslında bu aşamaları yapıyorsunuz. 내가 밖에서 아무리 파워풀하게 얘기를 해도 결국 내가 밖에서 얘기하는 거는 소비자밖에 안 돼요. Sizler dışarıda sahada ne kadar uğraşırsa uğraşın o kişiyle sadece siz uğraştığınız için o kişiyi iyi bir tüketici yaparsınız. 결국 그분이 이 줌 미팅에 초대되고 센터에 초대되고 본사 세미나에 초대됐을 때 그분이 사업 가능성이 있는 거거든요. Ama sizler o kişiyi merkezde olan bir seminere, bir toplantıya, bir şirketin düzenlediği bir seminere davet ettiğinizde artık o sadece tüketici olmakla kalmaz, girişimci ihtimali olan bir kişiye dönüşür. 결국 초대할 때 여러분들이 입을 띄셔야 돼요. Bu 입을 yüzden 열어야 그래서 그분한테 센터 한번 가보자. 줌 미팅 한번 들어와 봐. 본사 세미나 한번 가보자. 그렇게 여러분들이 그분에게 요청을 했을 때 그분이 마음이 움직이기 시작해요. bu yüzden yapmanız gereken şey sahada sadece o ürünleri tanıtıp bu işi anlatmak değil, biraz daha cesaretle ağzınızı açarak o kişiye gel seninle merkezdeki bir seminere gidelim. Bizim bir Zoom toplantımız var oraya gir. Ya da şirket bir seminer düzenliyor ben de gideceğim sen de birlikte gel dediğiniz andan itibaren o tüketiciden potansiyel bir girişimci bulabilirsiniz. 제가 보니까 한 20명, 30명 초대될 때까지가 가장 힘들더라고요. Tabii ki en zor olan şey 20-30 yani 20-30 kişiyi ilk başta davet etmek oldukça zor. 근데 그 20명, 30명이 애터미는 무한단계, 무한누적이기 때문에 2,000명, 3,000명이 결국 돼요. Ama sizler bu zorluğun üstesinden gelir 20-30 kişiyi gerçekten bu şekilde davet etmeye kafa yorar ve emek harcarsanız o 20-30 kişiden 2000-3000 kişi çıkar. 그러면 결국은 여러분들 시간적 자유, 경제적 자유, 애터미를 통해서 얼마든지 얻어갈 수 있거든요. Böyle olduğu durumda da sizler Atomi'de hem zaman özgürlüğüne hem de ekonomik özgürlüğe sahip olmuş olursunuz. 그래서 여러분들이 컨택을 할 때 아까 제가 말씀드렸던 것처럼 정기적이고 지속적이고 끈기 있게 하셨으면 좋겠어요. Bu yüzden biraz önce söylediğim gibi birileriyle iletişime geçtiğinizde bu iletişimin devamlı olacağına, istikrarlı olacağına ve sürekli olarak o kişiye yol gösterecek şekilde devam edeceği, yani devam edecek yöntemle bu işi yapmalısınız. 그래서 그분들을 여러분들 혼자 관리하지 마시고 애터미 시스템 안에서 관리하셔야 돼요. Bu kişileri yeni bir yöntem arayarak kendiniz yönetmeyi düşünmeyip o yönetimi sistemin içerisinde toplantılarda ve seminerlerde sağlamalısınız. 결국은 애터미 사업은 시스템 소득을 만들기 위함이거든요. 시스템 소득은 뭐예요, 여러분? 그냥 내가 움직이지 않아도 나이 먹었을 때, 정말 병들었을 때, 여행 갔을 때, 그럴 때 통장에 따박따박 돈이 들어오는 시스템을 만드는 게 결국 시스템 소득이잖아요. Atomi bir sistem işi, bir sistem geliri kazanma işi. Sistem geliri kazanma ne derseniz sizin bir zamanınızı harcayıp bir sistem oluşturduktan sonra siz hastanede olsanız da, seyahatte olsanız da, farklı bir işle ilgilenseniz de sizin hareketinizden ve nerede olduğunuzdan bağımsız olarak banka hesabınıza sürekli yatan paralar aslında sizin sistem geliriniz olur.
결국 시스템 소득은 시스템대로 했을 때 만들어지는 거죠. 왜냐면 내가 시스템대로 해야 내 파트너도 시스템대로 하고 그 밑에 파트너도 시스템대로 하고 그래서 결국 1,000명, 2,000명이 다 시스템대로 사업을 진행했을 때 그 에너지, 시너지는 어마어마하거든요. Bu sistem gelirini kazanabilmek için de sistem oluşturmanız gerekir. Bu sistemi de zaten hazırda oluşmuş bir başarı sistemi içerisinde oluşturursunuz. Sizler başarı sistemi içerisinde oluşturduğunuzda sizin partneriniz de onun getirdiği kişiler de herkes sistemin içerisinde yer alır ve zaten sistemin içerisinde yer alan insanlar da sizin bundan gelir kazanmanızı sağlar. 가끔씩 그런 분들이 계세요. 내 파트너는 내가 관리한다. 그래서 한국에서는 그 말을 우산 씌우기라고 얘기하거든요. 그냥 내 파트너는 내가 관리하는 거예요. Tabii ki bazıları yani otoriteyi sağlayabilmek için benim partnerimi sadece ben yönetirim zihniyetine sahip olabiliyorlar. Kore'de buna aslında yanlış düşünen böyle iş adamı gibi bir tabirle hitap ediyoruz. 제가 결론부터 말씀드리면 그런 분은 절대 성공할 수 없습니다. Ben bu kadar deneyimime dayanarak söylüyorum. Böyle düşünen biri kesinlikle başarılı olamaz. 왜냐면 그분은 내가 관리하니까 내가 관리하는 만큼 성장하기 때문에 내 능력으로는 그분을 키울 수가 없거든요. Bu kişiyi benim partnerimi sadece ben yöneteceğim hani kısmının cümlesinin altında o kişiyi yönettiğinizde yani siz ancak o kişiyle iletişime geçip o kişiyle ilgilendiğinizde o kişinin gelişimi olur ama sizler bıraktığınızda o kişinin gelişimi de durur. Altında yatan temel cümle bu. 여러분이 웃으시는 분도 계시겠지만 생각보다 그런 분들이 많아요. Tabii ki buna çok gülüp bunu nasıl yapabiliyor diye düşünebilirsiniz ama bu zihniyete sahip düşündüğünüzden çok fazla insan var. 근데 본인은 본인 스스로가 그렇게 하는지를 모르는 거죠. Ama kendinin de tabii ki böyle bir hata yaptığını bunu söylerken bilmiyor. 근데 스폰서가 보면 너무나 한심하죠. Ama sponsor tabii ki hani sponsorun açısından böyle bir düşünce de oldukça kötü bir düşünce olarak duruyor. 그래서 여러분들이 지금 내가 애터미에 자신이 없다면 늘 내 파트너를 스폰서와 연결해주는 작업을 하시고 그 파트너를 시스템 안에서 관리하셨으면 좋겠어요. Bu yüzden 절대적으로 시스템 안에서 관리하셔야 돼요. bu yüzden eğer bir kişi partneriniz varsa ve sizin bunu yönetecek o anki bilinciniz, bilgi durumunuz yoksa yapmanız gereken şey o partnerinizle sponsorunuzu sistem içerisinde buluşturmak ve bunu tanıştırmaktır. Yani yapmanız gereken her şey seminer ve toplantı denen başarı sistemin içerisinde gerçekleşmelidir. 그래야 사람을 놓치지 않거든요. Ancak böyle yaptığınızda hiçbir insanı kaçırmazsınız. 여러분들 그렇게 생각하면 딸랑 두 줄이거든요. 딸랑 두 줄인데 왜 스폰서는 나에게 사람을 붙여주지 않지? 이렇게 얘기하는 분들이 계실 거예요. Evet, tabii ki atomi binary dediğimiz sağ ve sol kol ikili sistemden oluştuğundan dolayı siz de böyle bazı kişiler böyle düşünebilir. Benim için ikili sistemse benim sponsorum için de ikili sistem ama benim sponsorum neden benim altıma üye yapmıyor diye düşünebilirsiniz. 그런데 결국은 뭐냐면 내가 데리고 온 사람을 제대로 관리해서 그 사람이 시스템대로 했을 때 사람이 지속적으로 연결 나올 수 있도록 관리하는 게 중요하지. 내가 데리고 온 사람은 놓치고 스폰서가 붙여준 사람으로 했으면 좋겠다는 그런 생각을 하는 분들이 생각보다 많거든요. Burada önemli olan şey ben biriyle ilgileniyorsam ve birini benim kendi hani üye yapıyorsam, kendi ekibime ekliyorsam önemli olan bu kişilerle düzenli ve istikrarlı şekilde yönetim sağlayarak o kişi sayesinde ve sonsuz seviye özelliği sayesinde o kişinin bir sürü o kişiyle bağlantılı bir sürü kişiye ulaşabilmem benim için ana noktayken ben bu şekilde yapmıyorum. O kişiyle ilgilenmiyorum. O kişiyi kaçırıyorum ama bu yüzden sponsorumdan bana birini versin, o kişi çok iyi çıksın diye bekliyorum. 제가 애터미 12년 하면서 생각되는 게 뭐냐면 열정보다 더 중요한 게 책임감이더라고요. Bu yüzden benim bu işi yani 10 yılı aşkındır yaptığımda gerçekten en çok hani en çok gereken özellik tutkudan daha çok bir insanın sorumluluk duygusunun olması gerekiyor. 결국 내가 데리고 온 사람은 책임감 때문에 힘들고 포기하고 싶을 순간에도 그 책임감 때문에 포기하지 않거든요. Bu yüzden eğer benim getirdiğim bir kişi iyi şekilde yönetiyorsam ve bunda istikrarlıysam o kişi vazgeçmek istese bile sorumluluklarını düşünüp vazgeçemeyebiliyor. 근데 대부분의 사람들은 스폰서가 붙인 사람은 내 파트너가 아니라고 생각하는 거예요. Ama sponsor sizin alt ekibinize birini eklediğinde zaten sizi ilk olarak sponsor olarak görmüyor. 그러니까 내 파트너를 너무 쉽게 생각하는 거죠. Bu yüzden sizi çok basit olarak düşünüyor. 그래서 내가 데리고 온 사람을 책임감 있게 포기하지 않고 끝까지 함께
울고 웃고 웃으면서 같이 성장하는 그 과정이 애터미는 반드시 필요해요. Yani yapmanız gereken oluşum sizlerin birini istikrarlı ve düzenli olarak yöneterek sizin o kişiyle çalıştığınız, o kişiye sorumluluk duygusunu yüklediğiniz, beraber güldüğünüz, beraber eğlendiğiniz, bazen beraber aslında üzüldüğünüz bir oluşum sağlayarak o kişiyle beraber çalışmak. Atomi'de başarılı olmanızı sağlayacak en büyük araç bu. 여러분들 애터미 사업을 그렇게 쉽게 결과를 얻을 생각 안 하셨으면 좋겠어요. Bu yüzden Atomi'de çok böyle basit bir şekilde karar almamanızı umuyorum. 애터미에서 시스템 소득이 만들어지면 결국은 인생이 바뀌는 일이거든요. Çünkü Atomi'de eğer bir sistem geliri kazanacak yani bir zaman harcadığınız ve sistem geliri oluşturduysanız bu sistem geliri sizin hayatınızı değiştirebilecek bir şey. 세상에는 수많은 직업들이 있지만 과연 어떤 직업이 인생을 바뀌게 하는 직업이 있을까요? Tabii ki dünyada çok fazla meslek ve çok fazla iş türü varken hangisi sizin hayatınızı değiştirebilir? 그런데 애터미는 정말 평범한 사람들이 지금 인생을 바뀐 분들이 너무나 많잖아요. Ama Atomi'de şu an çok normal insanlar bile dünyanın farklı bölgelerinde hayatlarını da oldukça fazla değiştiriyorlar. 그래서 노력이라는 건 남들 하는 것만큼이 아니고 남들 하는 것보다 조금 더 했을 때의 노력이라고 저는 생각해요. Bu yüzden çabanın herkesin gösterdiğiyle aynı şekilde aynı seviyede bir çaba olursa ben bunu çaba olarak düşünmüyorum. Çaba herkes bir seviyede gösterirken onların bir tık üzerine çıkmaktır. 결국 노력하는 사람한테 행운이라는 건 붙게 돼 있고 노력하는 사람한테는 축복이 따르거든요. Bu yüzden ancak çabalayan ve bu uğurda çalışan kişilere şans, o kişiler şanslı olurlar. O kişinin başardıkları aslında öylesine şans değil, onların çabasından gelen aslında şanstır. 정말 애터미를 통해서 여러분들의 인생이 바뀌고 싶다면 여러분들 노력하셨으면 좋겠어요. Eğer Atomi sayesinde hayatınızı değiştirmek istiyorsanız yapmanız gereken diğerlerinden fazla çabalamak. 정말 열심히 하는 사람에게는 애터미를 통해서 인생이 바뀐다는 건 저는 여러분들에게 확신 있게 얘기할 수 있어요. Eğer bu işe güvenir ve gerçekten iyi bir şekilde çalışırsanız çok normal bir insanın bile başarılı olabileceğini kendimden yola çıkarak garanti ederim. 근데 중요한 건 애터미에서 노력은 여러분들 평생 하라는 게 아니거든요. Ama burada önemli olan şey sizlere bahsettiğim bu çaba hayatınız boyunca yapmanız gereken bir çaba değil. 정말 몰입 집중하는 시간, 정말 애터미에 집중하는 시간, 1년이면 저는 가능하다고 생각해요. Sadece atomiye kafa yorduğunuz, bunun için çaba harcadığınız belirli bir süre. Bunun ben 2 yıl olduğunu düşünüyorum. 2 yıl kafa yormanız yeterli. 그래서 결국은 애터미를 의심하지 마시고 여러분들이 1년 동안만 애터미 시스템 안에 집중하셨으면 좋겠어요. Bu yüzden atomiden şüphelenmek için herhangi bir vakit harcamayıp şu andan itibaren 2 yıl boyunca kafanızı bu işe yormanızı umuyorum. 그리고 아까 말씀드렸던 것처럼 애터미 제품 자체가 너무 파워풀하기 때문에 여러분들이 애터미 제품을 쓰는 멤버십이 지금 빠르게 형성을 해놓으면 애터미 제품이 하나하나 들어올 때마다 여러분들은 포인트가 그대로 누적받아서 여러분들은 그대로 돈으로 벌 수 있거든요. Tabii ki bunların hepsinin yapılabilmesi için eğitimin en başında da söylediğim atom ürünlerini aktif bir şekilde kullanmak sizin işinizi oldukça büyütecektir. Atom ürünlerini iyi şekilde kullanan bir tüketici grubu oluşturduğunuzda piyasaya her yeni ürün girdiğinde oradaki kişiler bu ürünü kullanmak için satın alacaklar ve siz bunun gücünü kazandığınız paranın artışından hissedeceksiniz. 지금 한국에서는 노니 하나로 판매사를 도전하는 분들이 있거든요. Şu an Kore'de sadece noni denilen gıda takviyesini kullanarak sürekli yani Sales Master'lığı koruyan çok fazla insan var. 그래서 여러분들이 지금부터 논이 드실 분들 확보하시고 소비자 구축하셔서 여러분들이 지금 소비자 관리를 계부도에 있는 분들 다 다시 관리하셔서 그분들을 사업자로 전환할 수 있도록 초대를 적극적으로 하셨으면 좋겠어요. Bu yüzden bu aslında bu ürünleri de sizler aktif bir şekilde kullanabilmeniz için biraz önce söylediğim yöntemi uygulayarak yani birilerine üye yapmış olabilirsiniz. O kişiler sizin kol haritanızda yer almış oluyor olabilir. Kol haritanızı bir açıp tekrar bir isim listesi yapıp buradaki kişilerle iletişime geçerek onları düzenli aralıklarla iyi bir istikrarlı bir şekilde yönetmenizi umuyorum. 그래서 여러분들이 애터미를 통해서 정말 진정한 자유를 얻는 여러분들이 되셨으면 좋겠습니다. Ve Atomi sayesinde oldukça nazik ve birçok özgürlüğe sahip birileri olmanızı umuyorum. 네, 이만 마치겠습니다. Yani diyeceklerim buraya kadardı dedi.
네, 여러분 다들 강의 잘 들으셨나요? Hepiniz eğitimi güzelce dinlediniz mi? 네, 저도 옆에서 듣고 있었는데 정말 파워풀한 강의였던 것 같아요. O gerçekten ben de hemen onun yanında eğitimi dinledim ve gerçekten bizi harekete geçirebilecek çok güzel bir eğitimdi. 오늘 강의도 녹화하고 공유할 예정이긴 하지만 다들 아무래도 현장에서 들으셨던 분들이 조금 더 감동을 받으신 것 같아요. Tabii ki bu toplantı kaydediliyor ve kayıtı izleyemeyenler için tekrardan paylaşılacak ama tabii bir toplantıya zamanında girip birebir olarak eğitim dinlemek çok daha verimli olur. 오늘 정말 소중한 강의 해주신 크라운 마사님께 다시 한번 박수 부탁드리고요. Bize gerçekten çok güzel bir eğitim veren Chrome Master İmcivan'a çok çok teşekkür ederiz. Bir alkış diyor. 네, 그럼 저희 줌 미팅 사진만 찍고 끝내겠습니다. Son olarak toplantımızı fotoğraf çekinip bitireceğiz. 아니, 단장님, 사진 찍게. 나도 가야 되는데. 아, 그럼 아니에요. 저한테 알아서 찍을게요. 사니, 사진 찍어야지. 빨리 오실 수 있으세요? 응. 그럼 빨리 와주세요. 잠깐만요, 여러분 찍이요. 체키오른 사니. 어디서 앉아? 제 옆에서 이쪽 네. 찍게요. 보이세요? 어디? 보이죠? 네. 찍고 있어요. 사니, 체키오른. 자, 채팅 좀. Tamam bitti. Çok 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 teşekkür ederim. Ama yarın da bizim Cun toplantı var. O yüzden unutma. İyi akşamlar, iyi gece. Görüşürüz üzere. Bay bay.